Ушул Ниван тартпасам болбойт туугандар. Өттө сонун Нива экен. Жыбы деле 2016. Баасы 750 000 сом. Алматы үчүн байлар. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, урматтуу Тесату каналыны көрүүчүлөрү. Бүгүн 22 февраль 2024 Жалал-Абад шаарында автоунаа базарынан Жигулилердин бааларын кыскача сурап билип кетебиз. Туугандар, сиздер видеого аябай көп лайктан басып, катталбай көргөнүңүз катталып, каналды колдоп кеткиле, көбүрөөк комментарий жазып кеткиле туугандар. Видеону көбүрөөк адам көрсүн. Эмесе урматтуу көрөрмандар, биз башталып. Урматтуу көрөрмандар, базардын башы ушул Нивадан болсун. 350 000 деп атыптыр айтылыш баасы. Эшиктери 4 эшиктүү. Дөңгөлөктөрүн абалы жакшы. 2009 жылкы экен, 17 объём, маалымат үчүн байланыш номерлери. Мындай кылып көргөзүп коеюн. Кан чызылган жерлери жок экен. Маалыматты көрөрмандар. Машина ушундай экен. Бул жакта десятка турат. Муну деле татып көргөзүп кетейин. Канча эле бул? 150 000 деди окшойт. 2006 жылкы экен. Маалымат үчүн байланыш номерлери. Десятка кызыккандар болсо көрүңүздөр. Салондун ичтери. Ички абалы ушундай экен да. Бүгүн кичине эр тарап келдим, базарда азыр машиналар азыраак. Ошентип тартып көргөзүп кетем. Дагы бир ак түстө Нива туугандар. 450 000 сом баасы экен, бирок состояниясы өтө жакшы. Дөңгөлөктөрүн абалы деле жакшы. Жылы 2012 экен. Маалымат үчүн байланыш номерлери үстүнкү номер көрүнүп турат. Көрүңүздөр болот эле байланыш көрүңүздөр. Эшиги жок болот. Туугандар, дагы бир 4 эшиктүү Нива. Баасы 400 000 дейт. 300 000'ге сурады бербедим дейт. Дөңгөлөктөрүн абалы жакшы. Машинанын өзүнүн көрүнүшү деле средний состоянияда. 2006 жылкы маалымат үчүн байланыш номерлери. Буга деле чалып байланышып көрүңүздөр. Сырткы состоянияларын көргөзүп кетем. Ушул 07 тартып кетелиби туугандар? Мо номери га түшүнбөдүм. Кайрдын номери бу? 2010 жылкы экен, баасы 180 000 сом. Алмат үчүн байланыш номерлери. Нар жагынан ачып көрөбүз. Сырткы состояниялары көргөзүп кетейин. Мына жеринде кичине дефект бар экен туугандарым, эшикте. Белоруссия номер. Транзит. Транзит номер. 96 000 пробег турат. Кызыккандарга. Бул номер көрсө Белоруссияныкы. Мына туугандар, Лада Спутник. Российский номер экен. Баасы 120 000 сом. 2001 жылкы. 1 объём. Алматы үчүн байланыш. Дөңгөлөктөрүн абалы средний. Сыра сырткы состояниясын тартып көргөзүп кетейин. Кызыккан болсоңуздар чалып байланышып көрүңүздөр. Ичинде дефектери бар. Бул деле российский номерде экен, бунун баасы 140 000 сом.
2009 yılında bir Altavio almak için baylanış nömerleri. Salon baylanış körümüzdür. Salon içini bir şey rekor gözeyim. Altı mış min probek körgözüp durat da hazır uçurdu. Şirce oldu. Diskaları, ambulatörü sürerdir. Bunda vrodi çirikçeleri görünmeyip duvarlar. Buna cerinlik içine ezilgen ceri var. O anda 06'nı Lübitlileri gamına 210 bin son değil. 2004 yılken adliyem var mı almak için baylanış nömerleri bu modeli. Son bolsanızlar salon körünüzde. Salon için altı körmede. Fotoğraflar ne alacak şimdi? 68 bin para bek burad. Eki 110 bin de tuğandar 07 2008 yılken malumat için baylanış nömerleri bu adını tavır baylanışı körümüzler. Eki 130 bin de tuğandarımlar iyi var. 2009 yılken admin var malumat için baylanış nömerleri baylanış körümüzler. Esatu. Esatu onlar. Salonun içi. Açtım. Döngülüklerine bağlı. Fredli. Bu Lactus'taki Niva'nın bağısı 180 bin ataşmasam. 94. yılda malumat için baylanış nömerleri çalıp baylanış körümüzde arzan iken. O anda daha bir 07 bağısı 150 bin son yazıp koyduk. Ben hazır bir süre tartı körgözeyim. 2003 malumat için baylanış nömerleri. Körgözeyim. Kırk altı bin probek. Kırk beş minlik tuğanlarından. 2006 yılken malumat için baylanış nömerleri diyecekti. Şurada görmeyi. Salonun içi 23 bin probek körgözü pırat. Döngülükler de havalı sredni. Kaç son var ya? 170, 152 verem onlar. 07. 2011 yılda patron işi yok değil. Alatı kendisiler, mineti kendisiler. Malumat için baylanmış nömerleri. Toksan bin probek körgözüp durat. Döngülüklerin abalı sredni. Şu canı gelir.
Allah razı olsun. Orta miniş gerekli. Sen kaçmasın, kaçmadan kaçsın. Nolcettin'i cahsı surat duvandar. Para tüslükün. 230 bin son cahsı koyuktur. Döngülökler nabalı süredini. 2010 yılı malumat için baylanış nolulları. Salon dişleri kozakın. Prabek kaçı durat? 53 bin. 53 bin Prabek görgöz durat. Hatta bir almaktan körümüzler hafta aynası ortakken bulacakta tuğanda rasiski nomerde 04 turat ney sonun maaşına köpçük patat bağısı 155 bin son 98. yılkı malumat gün baylanmış nomerleri benzin gaz son ne geldi benzin de gaz dele bak. Salonun içini kör gözük eteyim. Tak. 26 bin. Tabi. Tak. 06'nı suyuçiler için. Daha bir 06. 2002 yılı. 165 bin som malumat için baylanış nomerleri. Salon için bir süre görevli. Çoğu. Onlar 91 bin prabek görgözü pırat. Samalda kalpın. Şir kırat cirenler. Görünüzler, olmadı görür manda. Uşul niyvan tartpasan bolbayt tuğandar. Ötte sonun niyvaken. Jibedeli 2016. Bağısı 750 bin son. Olmadı üçün baylanış nomerleri. Salon dikler koyarken. Kalkın şimdi cevap. Döngülöklerin ambalı sonun. Şıp Esat'ı görünüzler normalde görermenler. Nolcet'in taza sıra durmadı görermenler. Bağası bağası kanca bunu? 320 bin son. 2011 yılken malumat üçün baylanış nomerleri. Salon biçlerini bir süre tartık görgözeyim. Salafanda ideal sustainadayken. 75 bin probek. Biçikleri cavuluşu dele sonu. Kazanlarım dele bir süre göreyim. Hazır. Tuğandar dağı bir 06 cakşı sonun sastayanadayken sıraçına satış gerekmeyiz. Bunu bağısı 220 bin son kemi bardım. Döngülöklerin abalı sredini zimniken yılı 2001 malumat üçün baylanmış nomerleri. Görünüzler. Eşiği cevap bakın. Sırt sastayan alanını görgözük edeyim. Hastaneleri çakçı değil. Daha bir algı durat anneli az tartık görgözük verir. Emi bu algın tartaylı. Bu bağız kaç bu? 240 bin son benim. Anlarım. Hazar var mı? 97. yılı malumat için baylanmış nomerleri. Biz karopka. Karopka 5. Karopka 5 deydi onların. Maşına çındap çakışken çakışı 06 minim de gendirgen mi? Çakışı 06 82 bin prabek
Papka var mı nele tatlı kırmızıyın? Harca o politmen okşayt da mı? Kaç tane var? 140 Nisan mı? 140 Nisan değil, anladın mı? 2010 eken malumat için baylanış nomirleri. Kızıktan bolsanızlar bu adaya çalıp baylanışıp görünüzler. Tamam, içini pişire. Kör gözlük edeyim. Rabbim kanca durat? 28 bin durat. Kovanlar uşul niva menen videonu ayağına çetkizeviz. Bağısı 320 bin son. 2002 yılı malumat için baylanış nomerleri. Eşeği cavul eken. Kabinanın üstünde bagaj var. Şimdi videomuz ayağına yetti. Videoya ayağına köp like'tan basıp katkalmay körgünümüz katkalı kanalı olduk.